So wetin dey happen na, local man? Baba, just dey, just dey. Well, we are still very much talking about Wizkid, the rant. Now we are talking about, we want to now talk about the quiet people in the game. That is Tekno and Kizz Daniel. They wan showcase their own talent too. Wan showcase their own talent too. Yeah. This one is, I don't know, but Kizz Daniel decided to respond to Tekno after many weeks. I think they go up to 2 weeks, make dem make this. More than 2 weeks, like 3 weeks now. The 3 weeks now, yeah. But Kizz Daniel just say, you know what? Because of the trend of today, let me still handle this matter amicably. Me, I believe say maybe he just dey go through him phone, na him see that message, na him pain am up, na him piss am up. He say make he handle am. So you guys recall there was a message that someone wrote that said Kizz Daniel was so proud of, no, Tekno was praising Kizz Daniel, yeah, about what Kizz Daniel did for him. So Tekno response was, "Him money no reach." Shey I talk about this thing, him money no reach na insult. Anybody wey put out that fake interview, thunder fire your mama. Then Vado, Kizz Daniel decided to respond. You know wetin he talk? He said, "Dem dey measure money, you sef dey talk." He said, "Dem dey measure money, you sef dey talk. Sweeping shit like anus. See Ekute." Ekute. Ekute. See Ekute wey we rescue you with buga. Olori bu omo ale. Wetin e mean? Olori buruku omo ale. See am na. Olori bu omo ale. Wetin e mean? Olori bu omo ale. You just say idiot bastard. Ekute, I know say Ekute na short devil. For our side, if you wan call, if you see one. Na maybe say maybe na Ekute or Ekute. Check am na Ekute. You see na Ekute na rat. Ah! Ekute na rat. Rat. Ekute. So basically, Kizz Daniel call Tekno a rat. Rat. So we no know if na big rat or small rat. Na yellow rat. Na small rat. Na small yellow rat wey never mature well. Never reach to chop. Kizz Daniel, dem dey talk about Tekno. Dem dey talk about money. You dey talk talk. You know, you dey whine Jesus. You know when this matter be happen some weeks back, I be talk am say, man, if you see na when Kizz Daniel still dey that him former record label, I go say, man, Tekno get point. But guy wey comot almost 6, 7 million. 600. 600 million buy one car. Bro, before you imagine, before person comot 2 million buy car, you know say maybe e get 5, 6, 7 million. Exactly. So now, person wey comot see almost go to a billion, eh, to buy one car. You just to know say, man, money dey. Money dey. So, well, make I just explain the matter for people make dem no understand. Make I read where this whole story start from. Start from. Somebody few weeks ago write, he say na wetin Tekno talk be this. He said, "I got on Kizz Daniel Buga with no sort of legal agreement. I wasn't expecting anything from him. Wanted to be silent about this, but I think some level of gratitude deserve to be spoken of." Yo. Do you all know Kizz Daniel sent me 50% of every revenue he generated from that song? After his Buga tour, he sent me close to 1 billion naira, and I was already shocked enough by that move. It didn't end just there. Every month, I received millions as my own share of the revenue generated by Buga on streaming platform. Kizz Daniel is a great guy, I can't lie. Tekno reveal. Meanwhile, no be Tekno send out this message. Fake news. So now Tekno come respond say, him money no reach. Tekno would have easily said, ah, na lie be this. No be me write am o. No be me write am o. Forget. Finish. Why dem dey always dey throw shade at I dey tell you say e just dey say na plan game, all of them just wan dey beat themselves. He said, Kizz Daniel money no reach. Anybody wey put out that fake interview, thunder fire your mama. You know say your papa. Just like that. Just like that. Then Kizz Daniel now come talk say, okay, make I come respond to Tekno. Dem mention money, you sef dey talk. Talk. Swinging shit like anus. See Ekuke. Ekute. See small rat wey we rescue with buga. See small rat. Oh, people give food wey we rescue with buga. Oloribu Omo Ale. Oloribu. But no forget, Omo Ale. This one na Tekno we dey talk about o. Na Tekno now. No be person like Portable. Baba, na Tekno, but na before. Baby Kpana. Abba. No, no one thing. Rara o. Ah, ah. No, no be by music wey Tekno get now. Now na by the finance now. How money work? E dey, but no be compare him finance with Kizz finance. Of course, of course, you no fit compare. So, anyhow, we no fit compare his finance with Kizz finance. That is okay, but money dey. Money dey. Money pass money now. Money dey, bro. Money pass money. Ah. Because if you check all this, again, if you check all this celebrity of a thing, all these Wizkid, Burna Boy, Davido and others, if you check wetin dey cause the beef, sometime, they just wan show themselves level. I pass you, I pass you, I pass you. This one go buy this one this week. Before 2 weeks, that one go buy wetin pass that one. So the game is like competition. I no wan gree say you pass me, you no wan gree say I pass you. Hidden competition. So now, to me o, na Tekno look for this trouble. Exactly. Because for, oh, no be me write this thing o, no be me talk this thing o. Finish. Magana Yakari. I talk at that time say this thing na wahala I take at the. You come say e money no reach. E money no reach. Person money no reach, e comot 600 million buy one car. Bros now. E get something wey be say they go say, "That guy dey struggle to survive. That guy dey struggle." But the guy dey ball. As at now, because of the music trend, Kizz Daniel get money pass Tekno. You agree? No be say as at now. When last Tekno drop, no be Buga be last music. No, right from, if na that time Tekno dey reign, Kizz Daniel no get the money. Because even that time, Kizz Daniel dey under that record label. As at now. We are talking of now. Kizz Daniel, Tekno no near Kizz Daniel for money level. I know say, no be say I tell you say Tekno broke o. But Tekno no broke. Tekno is kind of comfortable as a young man wey he be. He get money. Money still dey. But no be Kizz Daniel. E no near Kizz Daniel. No be Kizz Daniel level. Now I see be say maybe like their Tekno and Buju because dey level now. No talk say Tekno and Buju. Tekno no dey even dey do any show. How many days dey Tekno no dey do any show? E no dey do music again now. Buju go up past Tekno. So imagine now. So even so-called Buju now, no be compare himself with Kizz Daniel now. At all. For now. So guys, you know, make dem take am easy, you understand? Baba, wey dey continue. Kizz Daniel too dey quiet. If dem talk say help with the tech, need to check. Everybody don make your own history. Everybody don assist the game. Yeah. Even Tekno don assist Davido with its records. Yeah, yeah. You understand? Everybody don still assist people. Abba. That Ekuke. Ekute. Ekute. Ekute rats. Yeah. The thing pain me o. Olori buruku. See this small rat make we help with Buga. Bastard. Ah. So, bastard. You much, you much. Ah, na, see, na straightforward o. Na straightforward, na face to face. E no even cut corner like because other people wey dey see Davido, Wizkid and Burna Boy, they never call themselves bastard before. Or they don call themselves bastard before. See, I never hear am. See this rat make we help with Buga. Bastard. That's straight shoot. Yeah. Well, make we still talk about Wizkid na small. Okay. Wizkid, after all and all, maybe eye don clear. The Igbomi Farouk give am, e don worn out. Now e just type, "Jesus is king." E still dey work so, so because before, e want to say Jesus na king before now. The Igbo still dey disturb am. This guy na cruise o. Don't be surprised. Wizkid may know what he's doing, sha. Ah, you think say don't know wetin dey do? You know wetin he dey do. He say Jesus is king. You know, normally, maybe I get you for mind to insult you before. I no know how to face you. I come go high. When I insult you, they say na alcohol influence, na lie. I plan to insult you. Na the alcohol give me the mind to bring am out. Wizkid, if you want talk to you, dey talk. Dey talk am, I apologize. And meanwhile, Daniel Regha say, Wizkid, you once said that you don't believe in religion. So what changed? If you truly believe in God, that's great. But anyone who endorses Jesus Christ should act Christ-like. And that means knowing the principle of humility, which is something you clearly don't practice. Work on yourself. You go tire for Wizkid matter. Wizkid even don get that guy time before. You go now. Well, na about money sha. But na good point. Anyhow wey Daniel Regha dey wey dey talk. The guy, no, the guy, based on wetin the guy talk from since morning till now. Which kind na everything. Make e go talk that one to Nigeria politician. Abeg. Baba, na people wey know say if you talk to him, dey talk to. Wetin concern Wizkid? Wey Wizkid start change, wey change, wey change him way. Okay, guys, thank you very much for watching. It's your boy again, Adams Link, and I'll catch you next time. Peace.